on pühade, siiraste tunnete ja heade soovide aeg. Inseneriteaduskond kingib teile loodust säästvaid tehnilise lahendusi ja jätkusuutlikumaid leiutisi. Majandusteaduskonnas on hästi toimiv haldus, õiglane õigus ja äriedu. Eesti Mereakadeemia hoiab kindlat kurssi ja süütab kõikides majakates tuled. IT-teaduskond seisab tulemüürina teie turvalisuse eest ja muudab nupuvajutusega hubasemaks teie kodu. Loodusteaduskond on alustarkuste allikas, millest rüübates mõistame lõpuks ka kõige keerukamate protsesside lihtsat ja selget olemust. Soovitus südamesse ja avastamisrõõmu uude aastasse!